aizóken tuáñra zulúm gorór, ze tará zulúmkur asó, aizóken nizor dinoré adde nizor koumoré zulúm gorór, ekká gorí Allaye tuáñráre, ó Allah, tuáñrár demak Allaye tuáñráre ziyán néki matár bútore ekkán niyamot diyé, ze demakkán tuáñrár bútore diyé, hé demakkán loi, dilgán loiyaré tuáñra báfi soó na. Salamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Arkánor zobinor zedún néki maa bóinain baf báiyain asé? Allataala bekkúlunore Allar héfzo amanotor mazé rakók. Allataala zedún néki tarár uore afot bola asé, Allaye iínoré bekkúlunore hálas goríyaré, taráre Allaye sóiyi salámote izzotor sáñte Allar amanotor mazé rakók. Mor báiyain, mottú kissú uánolla bóliyaré nizor otónor zedún néki mozulum maa bóinain asé, mozulum ziín asé, híinolla bóli añára hár ottór mazé Allar hañsé dua gorí. Allaye añárár ziín néki bálai gorédde nizor dinolla, nizor wotónolla, nizor mosíd modorosa hótom gorí féille de iínolla bóli ze tará sáiccá dile, sáiccá ekine ham gorér, Allaye taráre Allar amanotot Allaye hefazot gorók. Ar ze báiyain néki cóhid ói zargói, Allaye taráre ahála dorozar mazé Allaye taráre Jonnatol Ferdous nosib gorók. Allaye taráre tarálla jonnot, alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allaye ze zagar mazé néki añárár Arkánor zobinor maar fuain ókkol ziíne néki nizor hókolla bóliyaré juddo jáhad gorér, Allaye taráre Allar amanotottú Allaye bokcíc gorók, Allaye taráre Jonnatol Ferdusor zaga nosib gorók. Ze tará cóhid ói zargói, tarár maa bafolla bicí fókor gorón sa, ze tarár baf báiyain ókkol nizor wotónolla, zobinolla hókor sáñte ham gorér, Allaye taráre fókoror sáñte moot goríbou, taráre kolma nosib óiyaré moot goríbou, Allataalattú tarálla hár ottót añára dua gorí. Hotó óiye ó báiyain, gali gulic diyaré, bura bála hoóiyaré ezzonoré ezzone, yaáni kissú gorí nofaré. Yaáni bura bála gorón, gali gulic gorón, yián óiye dé añára Islamolla bóli háram de yián bekkúne zaniyó, zani baade yó ki goré dé, gali gulic goré dua. Te gali gulic goró, gali gulic goríyar zitará néki nizor wotónolla adde, nizor dinolla bóliyaré, nizor koumolla bóli ze tará néki zalem boinné, Allattú hár ottór mazé dua goró de, ó Allah, taráre Allaye eddin eddin hálak gorí felibou. Allaye Feruanoré, Nomrudoré hálak goitté uddá Allattú honó second time no za. Aziya itará hon maincór manúic, ze tará zalem ókkole nizor koumoré zulum gorér, nizor dinoré zulum gorér, nizor maa bóinaindóre zulum gorér, Allaye itaráre hálak gorí felók. Kiyólla itarálla hédayotor dua, hédayot óibor nái de, tarár bútore bout zane, tarár bútore moloiyó kualadde asé, hábes kualaiyaré moloi kualadde, héndilla zalemi gorédde bicí asé. Mogor tará foijjá ziín néki jaháil asé, iín óiye dé sobse bodda bura jaháilor bútottún Allah taráre hálak gorí felibou incáallah. Yián báfo na, ó báiyain. Aziya moot honíkkalla ki nái, Allaye yián no hoó de sóore adde duwóre, moot honíkkalla ki nái, maf nái. Eddin na eddin aijja amolla aiccé dé, háilla tuáñlla hámaka aibó, fóoru tuáñr maa bafolla aibó, fóoru tuáñr fuzzíaindolla aibó. Incáallah, Allaye moot honíkkalla ki no goré, sóore adde duwóre. Ó Arkánor zobinor maa bóinain ókkol, mozulum ókkol, boddac goródde ítara, sobor goródde ítara, Allaye tuáñráre, ze tará néki sobor goríyaré duniyaittú zargói, Allaye taráre ahála dorozar jonnot bokcíc goríbou incáallah. Ó zalem ókkol, ze tará zalem, zalem ókkol asó, zulum gorór, yián báfo tuñí aziya, tuñí ar ezzonor fuzzíyoré ottisaror sáñte zulum goríyaré marór. Háilla tuáñr maa baforé adde tuáñr fuzzíaindóre Allaye zalem baccá foida gorí di, tuáñr fuzzíaindóre adde tuáñre óite tuáñr maa baforé mara baibóu de, hé tunor mazé tuáñttú gairot foida óibou. Ze tunor mazé añárár decót becadiya moloi ókkol bekkúlun no, becadiya moloi hábes ókkol, ze tará foijjá ókkol asó, Bicí din age lótiyaré tuáñra nizoré nize ziín Arkánor zobinor mazé zalemi goijjó, aziya tuáñráre, tuáñrár uore Allaye zalem baccá foida gorí diyé dé, tuáñra hoçé nizor gór, nizor bari, nizor haor suor félaiyaré aziya nizor zannán loiyaré uddúa tuáñra nizor forannán uddúa basai nofaródde, hé halotor mazé óigiyogói. Aijó ken tuáñra zulúm gorór, ze tará zulúmkur asó, aijó ken nizor dinoré adde nizor koumoré zulúm gorór, ekká gorí Allaye tuáñráre, ó Allah, tuáñrár demak Allaye tuáñráre ziyán néki matár bútore ekkán niyamot diyé, ze demakkán tuáñrár bútore diyé, hé demakkán loi, dilgán loiyaré tuáñra báfi soó na. Demakkán loiyaré tuáñrár dilgánor mazé ekká goríyaré rahámot aniyaré tuáñra báfi soó na, añára haré zulúm gorír, añára nomoriyúm dé, añárálla honó geranthí asé né? Eddin né eddin añára yó de moriyúm, añáráttu yó de mora foribóu, añárár moottán hon hálotot ódde, añára ar zonoré endilla gorí ottisar gorí maririri, ar zonoré endilla ottisar gorí zulúm goririri, mogor añáráre eddin, añárár fuzzíaindóre, añárár mabaforé, añáráre eddin zulúm goríbou dé, yián tuáñra ekká gorí dil monoré báfiyaré, tuáñra yián ekká gorí báfi soó na, ó zulúm goródde. Ó zulúm goródde koum ókkol, tuáñráre de báiyain hoité uddúa córom lage fán óiye. Ze tará néki hás goríyaré, zendilla RSO folona dosóna hoóiyaré, tuáñra nam diyaré, tuáñra aziya nizor koumoré endilla gorí zulúm gorór, ottisar gorór. Eddin tuáñrár uore yó de zulúm ibá aibóu. Eddin tuáñráre yó de Allar torfóttu aibóu de, honó kiyé zulúm goríbou de noó. Tuáñrár uore Allar azab aibóu de, hédin basi nofaríba tuáñra. Allaye tuáñráre hálak gorí félibou hédin. Aziya tuáñra nizor koum loiyaré endilla tijarot cúru goijjó, nizor koum loiyaré endilla zulúm cúru goijjó, tuáñrár bútore e gairottán uddúa nái né? Añára de Ruáingga hoóiyaré nam diyaré, aijja añárár maa bóinoré fura duniyair mazé kafer ókkolé añárár maa bóinor izzot loiyaré kéladde. Ibá añár maa noóri, añár bóin noóri, ar eddin añár maaré adde añár bóinoré zulúm goríbou de, hédin aññí e ziyán néki añár bútore ziyán foroda asé, yián añár bútore ziyán néki córom asé, yián aññí haré zai deháiyum, yián har muúntu aññí entecár goríyum, ekká gorí tuáñra báfo na. Ó mor ziín néki zulúmkur koum ókkol asó, Ruáingga hoóiyaré nam diyaré, tuáñra nizor koumoré, nizor bái boináindóre zulúm goródde, ítararé hoó zadde. Ekká goríyaré, tuáñra zoti Islámor din zoti, Islámor rahmot zoti, Allar nobiye hoiyé dé ze tuáñra alem ulama ókkole hoódde ze tará foçá leká ola asó, tuáñra de zanódde noní, ze manúiccúa Allar nobir torikar uore solibóu, manúic híballa uddúa jonnot en hoódde noní. Tuáñra aijja zalem ókkolor, jaháil ókkolor endilla torika loiyaré, kafer mucrik ziín yohúd ókkol asé, iínor torika loiyaré nizor koumoré endilla keén jahaliyot gorór, tuáñra nizoré nize ekká gorí báfo na. Allaye tuáñráre hedayot de noder bagi, hedayotolla engorí dua gorídde uddúa, fura koume tuáñrálla dua gorídde uddúa Allaye tuáñrár bútore hedayot noódde noní. Aziya tuáñráre tuáñra ekká gorí báfi soó na. Ó Allah, añára de tuáñrálla hár ottór mazé hedayot magi. Allaye kaferor uddúa hedayot douk. Allar nobiye hoódde, tuñí kaferólla uddúa dua goró, Allaye sailé kaferóre hedayot diyaré, tuáñra soó na aziya. Aziya fura duniyair uzu soó, Arob decór uzu soó tuáñra. Zedún marer héttun aró bicí Allaye kafer ókkolóre hedayot diyaré, aziya Islámoré tará ki gorér? Islámoré muhábbot gorér, dinoré muhábbot gorér, Allar nobir dinoré, Allah adde Allar Rosúlor torikaré muhábbot gorér. E zedún manúic morer, héttun aró bicí manúic Allaye Islám kobul gorér. Tuáñra dekódde noní? Allattú tuáñra ekká goríyaré, ziyán néki tuáñrár bútore hédayot noór, nizoré nize Allattú hédayot magiyaré óile loóna tuáñra. Ó báiyain ókkol, ki hoitám, koum ibáre zindigi fúrai féler buzár mazé, mogor zindigi zetóto koum zibá néki jaháil asé, ibá zetóto gumara ói zargói. Allah tuáñráre hédayot gorók, Allattú dua gorí toó.